Yenge va ntoto, yenge mu mazulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central, me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bubu yayi beto ke samedi le 29 janvier 2022. Konso diambu yena ye ntangu andi. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba ya ke mpangi na beno, leki na beno, tekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya munu, beto kuma na ntangu yayi beto ke bulaka disolo na Kikongo ya leta yayi bambuta bikilaka beto. Na yau bampangi, beto kuwa disolo yayi ya ke vwanda mbote mingi. Beno me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe. Nzambi pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bokila baninga ya nkaka. Beno tindila bau ba audio ya kumina bau ya ke vwanda mbote mingi. Beno zabisa bau ba ke na kurater Papi Mavuzi ke na kubula ba histoire ya ngitukulu. Faso kaka vwana bulaka bambuta na beto, bankulu na beto. Beno s'abonner ya ke vwanda mbote mingi, beno tula ba j'aime na beno na chaîne na beto Ndinga Mbote 1. Nzambi toma kusakumuna beno. Bampangi na munu, disolo me natila beno na ntangu yayi, ya vwandaka na tata mosi play, ani vwandaka mécanicien. Bampangi ya luzolo, beno me zaba, ani vwandaka kubongisa mingi ba tomabilu yayi ya nene nene, ya ke kwendaka na nzila ya banzila yayi ke tambulaka, banzila ya inda, mu le tuba donc nzila lokola Matadi Kinshasa. Bampangi ya luzolo, tata yayi vwandaka mécanicien mosi ya ngitukulu. En tout cas, na kubongisa batomabilu, ani vwandaka na ba client mingi. Client masa pesa ani mbongo mingi, pe ani vwandaka bongisa batomabilu yayi. Kansi diambu ya nkaka, tata yayi zonaka kunwa malavu mingi. Malavu yandi vwanda zonaka mingi kunwa ya vwandaka lungwila. Ntangu ya nkaka ke kunwaka tsamba, ntangu ya nkaka lotoko. Et puis, ani zonaka mingi équipe mosi play, ani zonaka mingi mambu ya bale, bampangi ya luzolo, mambu ya mutopi, en tout cas, ani zonaka yau mingi. Na ntangu tata yayi vwandaka kuwa équipe yina ani vwanda kubula, en tout cas, kilumbu yina ani bikaka ba mécanicien na ani, ba élève na ani, ba ame tuba mbo beno sala bikana beno kengila kisalu yayi, mu me kwenda kuwa match ya munu, mu ke kuwa match na radio, nani ke gagner bubu yayi, mais mu me zaba équipe ya munu bubu yayi beto ke fweti gagner kaka. Ani tubilaka madame na ani lambila yandi madia ya mbote. Madame salaka mwa supu ya tomesone na fufu, ani tula fi pilipili, tata vwanda kunwa lungwila, ani kulanda match. Bampangi ya luzolo, ntangu équipe yina ani vwanda kugagner 1 but à 0, tata yayi ke na kudia, ani ke na kusauter na kati ya salon ya vwandaka ngitukulu. Ani vwandaka na kiese mingi. Équipe vwanda kugagner 1 but na premier mi-temps. Kasi heure ba me kuma na deuxième mi-temps, bampangi ya luzolo, diambu ya kuyituka, équipe na nkaka ba me légaliser but. Ba me vutula but. Ntangu ba vutulaka but, tata yayi humeur na ani déjà ya changer ke na yinzo. Mbala mosi, mwana na ani mosi ya kento vwanda kuna vwanda tula makelele, ame tuba kanga yinwa, imbécile. Mu ke na kulanda match na tula makelele, imbécile, ame na kufinga mwana yina. Kento me tuba, ah, bakala munu. Mais samu na nini nge na kufingila mwana? Or que nge longa mwana, nge na kugangila, ame tuba na kento, nge na kakanga yinwa, imbécile. Mais ame zimbakana kento vwanda lambilaka ni fufu na masa kumina, na batomesone ani kudiaka yina. Bampangi ya luzolo, appétit ya tata yina ya manisaka. Ana kuwa kaka match, ana kuwa match. Bampangi ya luzolo, ba kuwa kaka ya bikanaka, donc 1 minute, bampangi ya luzolo, équipe na nkaka ba mbaka penalty. Heure ba me tirer play, équipe ya tata yina ya me pola. Bampangi ya munu, yandi mwana na ani yina ya kento, or que kuna na chambre, ani vwanda kutala, ani vwanda na téléphone na ani. Ani vwanda tala Facebook, ani vwanda tala tata mosi play kaka faso, ame zaba mpe na quartier, ame tuba, tata yandi tala yilungi ya yimbi. Yandi ntangu ani kuwaka faso yina, ani me bokila ni nge. Nani nge na kutubila kilungi ya yimbi? Ntangu mwana ke na kukwiza kutuba papa, papa, par erreur, ani monaka ve ntutu ya lungwila yina tata yina tulaka ntoto, ya vwanda vana, bampangi ya luzolo. Mwana tutaka ntutu ya lungwila, ntutu me kubwa, ya me pasuka, malavu ni masa tiamuka. Na nganzi na ani vwandaka na yau, bampangi ya luzolo, ba me polela match, ani me kokota mwana kikodia mosi na yintu. Na mama kutu vwanda kuna na cuisine, vwanda kuyandula madia yina kaka balunda samu ba kudia mbazi, bampangi ya luzolo. Mwana me yoyo kubima, mwana banda kudila. Tala kaka mwana ya jeune fille ke déjà na 17 ans. Ana kudila, donc tata yayi nganzi nani ya match, ya me manisila na mwana. Mama heure ni kuwa kinkodia ina me kwiza me tuba: Ah, papa na bana. Mais comment nge lenda bula mwana munu kinkodia façon yayi? Est-ce que ya ke vwandaka? Samu na match, a me tubila nkento na ni: Kanga inwa, imbécile, kana nge me sakana, nge diaka kanga bima nge, kwenda na nzo beno, mu zo mona nge ve. Bampangi ya luzolo, nkento mana kutula makelele, yandi diaka makelele. A me tuba: Nge me sakana, mu ke tuma kutiefuna nge awa. Mais nkento me tuba: Bakala munu, samu na zulu ya match, est-ce que nge na kuraisonner vraiment? Na match na mwana, nani me luta important? Tata ina or ke na nganzi na, a me tuba: Nge na tula mu inwa, nge zo mu monisa nge. Nkento me tuba: Ça va, meka. Nkento me kanga nlele, bampangi ya luzolo, or que façon ni kotaka na chambre, a me kwenda kuzibula caisse nani ya ba clé ya nge kangilaka ba boulon ya ba automobile ya nene, ya ba trailer, nge me zaba, bampangi ya luzolo. Ntangu a me kwiza, ni kanisaka ve na kwiti ya malavu vwandaka na, me viser nkento nani, bampangi ya luzolo. Ya baka nkento na nsingu, nkento kubwaka, a me piquer crise. Bampangi ya luzolo, ntangu nkento me piquer crise, ana kutuba nini? Nge ke na kuvuna, nge kana nge kufwa, kufwa. Imbécile. Ana kudiata diaka. Nkento me kuningana diaka ve. Mwana ina, a me kwenda bokila bantu, bantu me kwiza. Na luyalu me kwiza, ba me tula tata ya maboko. Ba nata nkento yayi na hôpital, ba secourir ni, bampangi ya luzolo, diambu ya kiadi. Bonso diambu yena ye ntangu ani. Beto kwata miziki. David kuna Kabasangu, Butu Crochet mwana Nzioni, Pharmacie Eugène Zwela kuna Kabasangu. Bampangi ya luzolo, ba kuwa kaka muntu mosi ba me tinda na quartier, nsangu me kwiza: Oh non, mama ina ba me nata ina, bampangi ya luzolo, ani ke diaka ya moyo ve, ani me kufwa. Me tubila nge, famille ya nkento me fwe mayimbi, bantu ya quartier me kwiza kupiller inzo, ba me bwisa inzo ina. Na garage, ba voiture ngani kuna vwanda, ba camion, bampangi ya luzolo, ba masa piller kutula utiya. Samu na nini? Façon mama ina me kufwa, samu na mama ina na quartier vwanda mama mosi ya mbote. Bampangi ya luzolo, ntangu ba me baka tata ya, ba sambisa yandi, ba me yuvusa yandi, famille pe ya nkento vwanda vana. Mais ni dibanza baka nge, nge vonda nkento na nge? Ani me banda kutuba: Oh, mwana munu yayi. A me tuba: Mwana ya beno to ya munu? Oh, mwana ya munu mosi. A me tuba: Mwana ya nge mosi nge bula kinkodia? Oh, mu bula mwana mosi kinkodia ni me buta. A me tuba: Non. Juge me yuvusa ni: Est-ce que nge, nge na tuba mwana ya nge mosi, nge muntu lundaka ni neuf mois na kivumu e? Bampangi ya luzolo, tata zo tuba, a me tuba: Non, pesa munu kiuvu, nge muntu kuna buta na maternité? Oh non, oh non. Ba me tuba: Mbo, lokola nge ke mayele fioti, nge me sala yimbi yayi, banda bubu yayi, nge ke condamné à mort. Bampangi ya luzolo, ba condamné ke tata ya mort. Ya pesaka kiadi mingi, ti ba kwiza kufwa, ba kwiza kuzika mama yayi, bampangi ya luzolo, kiadi na quartier, ba diambu ya façon yayi. Ntangu ba salaka façon ina, famille mpe me tuba: Nge ke fwila kuna. Famille ina mpe vwandaka na ntima mosi ya mambu façon na façon, ba kwenda kukotela tata yayi ba manenga. Tata ina salaka bamvula mingi na boloko, ani kuma kubela na kubela, bampangi ya luzolo, ya pesaka kiadi na kati ya quartier. Papa ina ba soucis, ba soucis, ba soucis, ti tata yayi kwiza kufwa na kati ya prison. Ba zikaka tata yayi. Bampangi ya luzolo, mwana vana ani bikanaka yandi kaka mbuta ya baleki na yandi. Ya vana pesa souci na kati ya famille. Mais ba pasteur tout le temps ba vana lutaka kulendisa bana yayi, beno zabaka nzila ya Nzambi, ya ke mambu ke kwizaka, diambu ya lufwa. Nzambi me kubikaka yawu déjà, mpangi ya munu, ya pesaka mpasi. Bana yayi vie vwandaka diaka ya mbote ve. Kutu bana yaka ya jeune fille ba masa sente, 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 bawu na babakala ya nkaka, kiadi, luzingu kumaka mpasi. Bampangi na munu, beto na beno mu zaba ve leçon nini beto me baka na disolo yayi. Na yawu beto na kutubilaka, bampangi ya luzolo. Kana nge ke na ba émotion na nge, bampangi ya luzolo, faut kuzaba kucontrôler ba émotion na nge. Ya kele ve samu na diambu ya football, lokola be me pola, nge kwenda kuvonda mwana na nge, ou bien nge kwenda vonda kento na nge, nge kwenda sala mambu ya imbi, bampangi ya luzolo. Bantu ikwa beto ke monaka kana équipe na yandi ke na kupola, bampangi ya luzolo, même na bana kufinga. A me kuma lokola lion na kati ya inzo, ani zo sentir bantu ve. Babifu yayi, bampangi ya luzolo, ya ke mbote ve. Bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya commune ya Matadi, commune ya Mvuzi, commune ya Nzanza, bana ya Boma, bana ya Muanda, bana ya Mayombe kuna na Tshela, na Cataractes, na Luozi, na 10 secteurs, na inza ya mvimba, na Kinshasa. Partout beno ke na inza, bana ya Angola, bana ya Côte d'Ivoire, bana ya Afrique du Sud, na Europe, Amérique, Asie, Océanie. Diambu yayi ya pesaka kiadi. Bampangi ya luzolo, beto longasanaka, beto pesanaka bamabanza ya mbote, beto kwendaka kusambila. Samu na badiambu kaka ina kumina beto na kati ya bamabuta, mpangi ya luzolo, ya ke bampeve ya imbi na kati ya bafamille. Comment nge bakala nge me kufwa kento na nge? Ya ke kiadi mingi. Samu na zulu ya match, bubu yayi kento ya kufwaka. Ya pesaka kiadi na kati ya famille, bampangi ya luzolo. Beto vwanda na ngwiza na kati ya makanda beto. Yayi ke na kutuba ya ke mpangi na beno Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beno tindila ba audio yayi na bampangi ya nkaka ba ke na kurater ba histoire yayi Papi Mavuzi ke na kutuba. Zabisa bawu, ba s'abonner na YouTube, sa balandaka ba mambu yayi. To na Facebook, basonika Ndinga Mbote, ba ke mona yawu. Bampangi na munu, bankaka ba ke na kuseka. Mais ba mambu ya mu na kuzabisa beno ya ke ba réalité ke na kusalama na inza ya mvimba. Nge mwana Matadi, mwana Mbanza Velela, mwana ya Kongo Central, partout nge ke na inza ya mvimba, mwana ya Boma, mwana ya Muanda, mwana Cataractes, zaba kuzinga, mwana ya RDC, mwana ya Afrique. Beto zaba kudiata. Beto contrôler ba émotion beto. Ya ke kaka samu na mambu ya football ve, ba mambu ke mingi. Bankaka na ba inzo ya bawu ba me kuma lokola ba lion. Kubula kento, kento ke na kubula bakala. Ya ke mambu ya nsoni, kunwana na meso bantu tii na nganda. Samu na nini ba mavanga plein, kufinga kento na meso bantu na nganda? Bampangi ya luzolo, beto ke na kukwenda wapi? Bambuta na beto plan ve bavwandaka, bavwanda kulonga beto. Beto fwete kulanda kadulu ya bambuta na beto. Beto na kulanda ba culture ya bamakanda nkaka. Ya wene nge na kuwa bankaka na munu kani kusouffrir, mu ke sala nge plan, mu ke empoisonner nge, mu ke tinda ba bandit bakotila nge bakuluna, kukwenda kubuka ba inzo ya ngani, ba mavanga yimbi kaka beto kaka. Bampangi ya luzolo, beto viluka. Bambuta na munu partout beno ke na inza ya mvimba, Nzambi toma kusakumuna beno, bamama na munu, Nzambi pesa beno ngolo, ni pesa beno yenge, na baleki na munu ba ya ke zonaka émission Ndinga Mbote, ya ke na kutuba mpangi na beno, leki na beno, ntekolo na beno, Papi Mavuzi. Beno mpe me bakama kuna na Nsoyo-Ville, na Nsoyo 1, Nsoyo 2. Nsoyo-Ville na ka unata kuna na mbanza Matadi, mu kuzimbakana beno ve. Beno mpe me bakama kuna na commune ya Mvuzi, na avenue Kimbauka na 6 à 6. Mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Beno me bakama na Angola, partout dans le monde, mu kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Muanda, na Boma, bana Mayombe, partout, partout. Beno kuna bakama na Lubumbashi, na Bandundu, na Isiro, na Dede Kasai, bampangi ya luzolo, mu kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Belgique, na Hollande, na Ohio State, kuna États-Unis d'Amérique, na Chicago. Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Bampangi ya luzolo, beto toma kusambila. Beto diatila kaka na nzila Nzambi. Kana nzila ya Nzambi, bampangi ya luzolo, ya ke vwanda mpasi. Samu ba mambu ka nge monaka, ya me salamaka déjà na mpimpa. Ya ke ba envoûtement. Allez, ya ke kuma na nsuka, nge me mona bula fikomi na muntu, muntu me kufwa. Beto éviter kunwana. Éviter kuloza mabanga, longa bana. Kuviser mabanga ve, konso muntu nge ke mona, toma kuzitisa yandi. Beto fwana na ngwizani, beto ke bana ya tata mosi, bana ya mama mosi, bampangi ya luzolo. Bampangi ya munu, mu zaba ve leçon nini beno me baka. Mu zaba ve na beno na ntangu yayi, ni situation beno luta na kati ya dikanda na beno. Mu zaba ve, bampangi ya luzolo. Beto vwanda prudent, samu na inza yayi ya ke diaka, ya inza ngani kutu ke na mambu, mais beto bantu, bifwa beto ke na kusoba ve, mambu ya yimbi kaka beto. Samu na zulu ya football, nge kwenda kuvonda mpangi na nge, nge kwenda kuvonda kento na nge, samu na match. Heure yayi match me manisa. Be ya polaka, ya me luta, nge me kufwa muntu, nge me kota na cachot, nge me kota na prison, nge me kufwa ere. Nge mona perte, na bafuka ngani, ba voiture ngani, ba masa kuyoka, na ba grand car ya bantu vana vana. Ya ke kiadi mingi. Merci beaucoup, bampangi ya luzolo, Tata Nzambi toma kusakumuna beno, beno s'abonner, beno tula ba j'aime na beno na émission Ndinga Mbote 1. Ya vwandaka ya beno mpangi Papi Mavuzi na France na Paris, kana Nzambi ke zona, beto ke monana ba émission ya dédicace. Bye bye.